Shalom. Teˇ g'aˇ le le awˬ to nyi ma co ha dawˇ sha gaˇ sha ve awˬ bon hk'a biˇ g'a piˇ sheˍ tehꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2025 hk'awꞈ December ha pa 13 nyi, shiˉ peuˬ hkawꞈ nyi, lawˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon co ha caˇ tuˬ G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ lehˬ, Tawˇ naˉ ve liꞈ ka naˉ ve 30, ka nehˉ 7 te leh 9 hk'a gaˬ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ maˇ suh sheˍ g'uˇ suhˍ nawˬ geh nyiˇ ceuˬ lawˬ gaˇ ve yoˬ. Heˍ puiˉ ve teˇ ceuˬ ngaˬ awˬ hk'aw lo taˇ cawˬ la piˇ-oˆ. Ngaˬ htaꞈ haˍ g'awˇ jaˇ ve kaꞈ, paw sha jaˇ ve kaꞈ taˇ hpehꞈ la piˇ-oˆ. Ngaˬ loˍ cawˇ ve caˇ tuˬ ceh peꞈ laˇ-oˆ. Ngaˬ cawˬ maˇ ve k'o, nawˬ htaꞈ maˇ loˍ tehꞈ k'oˆ tuˬ yoˬ. Ngaˬ haˍ g'awˇ jaˇ ve k'o, shu ve mawˇ htaꞈ ca hk'awˇ leh, G'uiˬsha nawˬ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ htaꞈ te luˬ la tuˬ yoˬ. Teˇ nyi pon teˇ nyi lawˬ ve, ngaˬ hui chaw yaˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo teˇ nyi pon teˇ nyi loˍ ve caˇ tuˬ k'oˆ ve teˇ hpaˍ lehˬ, a yeˇ uiˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Paw sha jaˇ laˇ k'o kaꞈ, G'uiˬsha htaꞈ maˇ loˍ ve hk'e hpehꞈ la leh, haˍ g'awˇ jaˇ laˇ k'o kaꞈ, ca hk'awˇ ca hiˉ ca lu caˇ leh G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ htaꞈ te luˬ la ve kaꞈ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, awˬ tehˬ awˬ na chaw yaˇ teˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo teˇ nyi pon teˇ nyi aꞈ kehˉ cawˬ cawˇ ve, loˍ cawˇ ve awˬ ceuˬ cawˬ leh laˇ k'oˆ k'o, maˇ cawˬ le. A moˍ teˇ hkui aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la tuˬ ve, yaꞈ puiˉ zuhꞈ e leh shawˉ pawˍ naꞈ nawˇ la tuˬ ve kaꞈ ngaˬ hui maˇ shiˍ g'a ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui awˬ pon loˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ lehˬ, teˇ nyi pon teˇ nyi ve lawꞈ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw, yaꞈ shawˉ naꞈ teˇ nyi pon teˇ nyi lawꞈ ve tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, yaꞈ sheh g'aw k'ai taˍ ve Tawˇ naˉ liꞈ ka naˉ ve 30 ka nehˉ 7 leh 9 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve awˬ lawn htaꞈ cuˇ leh, awˬ lawn awˇ maˬ ngaˬ hui teˇ geh henˇ yuˬ k'ai gaˇ ve, awˬ lawn teˇ maˬ chi awˬ hk'aw leh, heˍ puiˉ ve teˇ ceuˬ ngaˬ awˬ hk'aw lo taˇ cawˬ la piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ le. Cuˇ yiˍ shehˍ hpaˇ k'oˆ ve, cuˇ yiˍ cawˬ shehˍ hpaˇ k'oˆ ve, heˍ puiˉ ve teˇ ceuˬ ngaˬ awˬ hk'aw lo taˇ cawˬ la piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ ve. Aˬ htoꞈ ma pa taw heˍ ve teˇ ceuˬ taˇ cawˬ la piˇ tehꞈ k'oˆ ve le k'oˆ k'o, G'uiˬsha maˇ dawˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw maˇ dawˇ cawˇ le k'o, heˍ ve k'oˆ chaw G'uiˬsha geh maˇ cawˬ. A shu geh cawˬ le k'o, neˇ haiˬ Saˍtanˍ geh cawˬ ve. K'o, neˇ haiˬ Saˍtanˍ ve kanˉ lehˬ, awˉ lawˉ peuˇ htaꞈ ma le heˍ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi maˇ cawˬ k'o, caˇ hpyaˆ k'oˆ ve, caˇ hpiˇ tehꞈ k'oˆ ve laˇ, lehˬ, scam online laˇ leh, scam center k'oˆ tuˬ laˇ, scam online k'oˆ tuˬ laˇ. Yaꞈ nyi miˬguiˬ hk'oˆ lo hpu hk'awˇ chehˇ ve k'oˆ ve hk'a peu-eˬ cawˬ heˍ chehˇ ve, oˇ ve awˬ hkuiˉ puiˍ awˬ hk'awꞈ laˬ ve le k'oˆ k'o, neˇ haiˬ Saˍtanˍ geh laˬ ve yoˬ. Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ 3 awˬ hk'aw lo Eˇvaꞈ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, nawˬ hui maˇ g'a suh k'oˆ ve le. G'uiˬsha k'oˆ ve, awˬ taˇ caˇ caˇ ve teˇ nyi g'a suh tuˬ yoˬ k'oˆ ve. Yaꞈ hk'aˇ vuiˬ awˬ heˍ paˍ aˬ htoꞈ ma k'oˆ ve, maˇ suh neˬ k'o, G'uiˬsha awˬ g'a suh ve k'oˆ, k'oˆ a ve kaꞈ, maˇ suh neˬ k'oˆ ve chaw, G'uiˬsha htaꞈ opposite naˉ neˬ G'uiˬsha k'oˆ a ve htaꞈ teˇ hpawˇ k'awꞈ hpfuhˆ leh tawˍ daꞈ paˍ chaw, neˇ haiˬ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve chi chi kaˬ lo g'a mawˬ ve. Chi pa taw Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 84 awˬ hk'aw lo kaꞈ, Saˍtanˍ htaꞈ heˍ ve hk'a peu-eˬ ve awˬ pa tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ 12 ka nehˉ 10 leh 20 awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, Aˍbraˍhanˍ kaꞈ yawˇ ve awˬ miˇ ma Saˍraˆ chi daꞈ jaˇ ve pa taw, Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ lo hpaw-e htaˇ, yawˇ a shu teˇ pehˍ la dawˇ leh ngaˬ nyi ma k'oˆ leh heˍ aˉ piˇ ve, heˍ ve kaꞈ cawˇ awˬ cawˇ a ve le, oˇ ve kaꞈ heˍ tehꞈ tehꞈ maˇ heˆ. Saˍraˆ k'oˆ ve chaw Aˍbraˍhanˍ awˬ pa, awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ g'aˇ k'awꞈ awˬ miˇ ma k'awꞈ heuˆ a ve geh shiˍ laˬ ve yaˇ miˇ hpehꞈ ve naˉ k'o, yawˇ awˬ pa ve yaˇ miˇ pa taw yawˇ awˬ nyi ma k'oˆ kaꞈ hpehꞈ ve. Yaꞈ hk'aˇ awˬ suhˍ k'aw a laˇ k'oˆ k'o maˇ k'awꞈ k'aw a ve pa taw yawˇ heuˆ a ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui na g'a hpehꞈ ve. Yaˍkoˆ kaꞈ awˬ pa aˬ htoꞈ ma k'oˆ le le, ngaˬ Iˉsawˇ yoˬ k'oˆ leh awˬ pa heˍ taˍ ve yoˬ maˇ heˆ laˇ. Geˍhaˍziˆ kaꞈ, Eˇliˇshehˇ awˬ co htaˇ Geˍhaˍziˆ kaꞈ Neˍmaˍhkiˍtuꞈ keuˉ ve na-e ve chi ve htaꞈ yawˇ awˬ veuꞈ k'aˇ leh aˉ poꞈ hpfuh heuˆ gaˇ ve pa taw ca k'awꞈ heˍ yuˬ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Peˍtruˆ kaꞈ, nawˬ kaꞈ yawˇ geh teˇ geh te toˇ chehˇ ve maˇ heˆ laˇ k'oˆ leh shu na nyi piˇ htaˇ, ngaˬ maˇ shiˍ, ngaˬ maˇ shiˍ k'oˆ leh g'awˬ hk'aˇ leh heˍ taˍ ve k'oˆ ve g'a mawˬ ve. Tcuh yaˇ liꞈ 5 awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi htaˇ, Aˍnaˍniˆ leh Saˍhpiˇraꞈ kaꞈ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo nawˬ ve mawˇ chi hk'a peu-eˬ laˇ k'o, teˇ hkuˇ yuˬ tehˉ kaꞈ hk'a peu-eˬ yoˬ k'oˆ leh heˍ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Heˍ ve k'oˆ ve teˇ ceuˬ chi awˬ hk'awꞈ nawˉ hpehꞈ la tuˬ ve awˬ ceuˬ maˇ daꞈ le. Heˍ aˉ k'o lehˬ k'awꞈ hpehꞈ la tuˬ ve leh daꞈ ve awˬ ceuˬ maˇ cawˬ. Te luˬ te sheˆ ve awˬ ceuˬ tiˉ hpehꞈ ve chi pa taw, aˬ htoꞈ ma ve teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ k'oˆ, maˇ g'a heˍ tuˬ loˍ ve pa taw, ngaˬ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ heˍ ve teˇ ceuˬ a ciˉ kaꞈ taˇ cawˬ tcuh laˇ k'oˆ ve, shu a kaꞈ a shu yawˇ awˬ to kaꞈ maˇ heˍ tuˬ loˍ ve hk'e le, shu a kaꞈ maˇ heˍ tuˬ loˍ ve, aꞈ kehˉ leuˉ leh a G'uiˬsha htaꞈ maˇ g'a heˍ tuˬ loˍ ve, teˇ chi pun teˇ pun lo G'uiˬsha ve mawˇ k'oˆ leh keu chehˇ ve chi, nawˬ heˍ chehˇ ve G'uiˬsha shiˍ a ve, chi pa taw G'uiˬsha shiˍ a ve kaꞈ nawˬ G'uiˬsha heˍ chehˇ ve maˇ g'a hpehꞈ tuˬ G'uiˬsha htaꞈ taˇ heˍ. A shu yawˇ ve awˬ miˇ ma kaꞈ taˇ heˍ, a shu yawˇ ve awˬ hpawˇ a kaꞈ taˇ heˍ, a shu yawˇ ve awˬ pa awˬ e a kaꞈ taˇ heˍ, maˇ heˆ ve taˇ k'oˆ, a shu yawˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ a kaꞈ taˇ heˍ, a shu a kaꞈ taˇ heˍ. A shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ve tawˇ hkawˇ yonˍ k'o yonˍ, maˇ heˆ k'o maˇ heˆ. heˍ ve tawˇ hkawˇ a ciˉ kaꞈ maˇ yaw tuˬ chi ve chi, Hkriꞈ yaˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ cawˬ maˇ hpehꞈ a yeˆ uiˍ jaˇ ve teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ nyi le le a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo heˍ ve teˇ ceuˬ taˇ cawˬ laˇ piˇ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ k'o, haˍ g'awˇ jaˇ ve kaꞈ taˇ hpehꞈ la tcuh laˇ tehꞈ yawˇ bon lawˬ ve le. Aˬ htoꞈ ma pa taw le haˍ g'awˇ ve k'oˆ ve chi ve, aˬ htoꞈ ma haˍ g'awˇ chi mawˇ jeˬ maˇ cawˬ ve, k'oˆ ve veuꞈ k'aˇ maˇ cawˬ ve, chehˇ kuiˬ maˇ cawˬ ve, caˇ tuˬ maˇ cawˬ ve, ceh tiˉ maˇ heˆ, sheˍ cuˇ yiˍ maˍ yiˍ kaꞈ maˇ biˇ leh, awˬ liˇ awˬ hk'aˇ kaꞈ haˍ g'awˇ ve, oˇ hk'e hpehꞈ laˇ k'o, aˬ htoꞈ ma hpehꞈ le, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ htaꞈ te luˬ ve, G'uiˬsha ve awˬ hoꞈ ha hk'aw te hpanˍ taˍ ve kaꞈ, ngaˬ hui chi awˬ chi hk'e te pa taw, ngaˬ hui awˬ haˍ g'awˇ jaˇ ve hpu shi maˇ cawˬ leh maˇ daꞈ ve htaꞈ te ve pa taw, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ htaꞈ te luˬ ve, chi pa taw leh aˬ htoꞈ ma te tuˬ luˬ le, haˍ g'awˇ jaˇ ve chi kaꞈ maˇ g'a cawˬ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha aˬ htoꞈ ma k'oˆ le, bon maˍ liꞈ 15:11 awˬ hk'aw lo, haˍ ve g'awˇ ve nawˬ geh cawˬ ve nawˬ hui ga piˇ-oˆ k'oˆ ve, haˍ ve chaw mawˬ k'o g'a ga piˇ tuˬ ve ngaˬ hui cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ ve kanˉ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ haˍ ve chaw htaꞈ maˇ ga piˇ k'o maˇ hpehꞈ, G'uiˬsha tawˇ tcuh ve. Cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ ngaˬ hk'aˇ ngaˬ ca ve ngaˬ ve mawˇ hpehꞈ ve yawˇ htaꞈ maˇ caˉ daꞈ ngaˬ hui k'o maˇ hpehꞈ. Haˍ ve chaw mawˬ htaˇ g'a ga piˇ tuˬ G'uiˬsha tawˇ piˇ a ve pa taw ngaˬ hui ga piˇ tehꞈ na g'a ga piˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui ve mawˇ jeˬ k'oˆ ve chi mehˆ teˇ miꞈ hk'aw ceh yoˬ. Le, aˉ nyi suhˉ nyi bon taˍ ve teˇ shiˉ bon maˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ lawˇ taˍ yawˇ paw sha ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ kaꞈ, Sawˉdonˍ Gawˇmawˇraˆ luˬ ve teˇ yanˇ hk'a peu-eˬ mehˆ teˇ miꞈ awˬ hk'aw lo haˍ g'awˇ k'ai ve k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve. Nawˇ miˬ kaꞈ, Mawˇbaˆ mvuhˇmiˬ lo hpaw e ve teˇ yanˇ awˬ hpawˇ kaꞈ suh yaˇ paˍ kaꞈ suh leh, haˍ g'awˇ jaˇ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Laˍzaˍruˆ miˬguiˬ hk'oˆ a shaꞈ teꞈ chehˇ htaˇ haˍ g'awˇ g'awˇ ve awˬ hk'aw lo caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ maˇ cawˬ ve hk'aw a shaꞈ g'a teꞈ ve. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha htaꞈ yawˇ nyi ma hk'aw dawˇ nawˇ chehˇ ve htaꞈ pa taw, yawˇ suh laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Aˍbraˍhanˍ ve nyi ma k'a pui lo shu yuˬ teh taˍ piˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Chi pa taw leh aˬ htoꞈ ma ve le k'oˆ k'o, haˍ g'awˇ ve k'oˆ ve teˇ ceuˬ chi awˬ hk'aw leh, ngaˬ hui ve co ha htaꞈ kaꞈ g'a nuˇ tcuh ve. Chi pa taw haˍ g'awˇ jaˇ ve kaꞈ taˇ hpehꞈ tcuh laˇ k'oˆ ve, chaw haˍ kaꞈ nyi ma taˇ haˍ g'awˇ piˇ. Teꞈ chiˉ maˇ cawˬ kaꞈ awˬ liˇ awˬ hk'aˇ taˇ haˍ g'awˇ piˇ. Awˬ suhˍ awˬ shaˍ teˇ g'uˇ paw sha ve lehˬ, ca cawˬ la maˇ g'a naˉ. Hk'a shuˍ shehˍ kaꞈ ca paw sha maˇ g'a naˉ. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ suhˍ awˬ shaˍ haˍ g'awˇ kaꞈ nyi ma taˇ haˍ g'awˇ piˇ. Awˬ suhˍ awˬ shaˍ haˍ g'awˇ kaꞈ co ha taˇ haˍ g'awˇ piˇ. Awˬ suhˍ awˬ shaˍ haˍ g'awˇ kaꞈ awˬ liˇ awˬ hk'aˇ, a shaꞈ teꞈ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ taˇ haˍ g'awˇ piˇ k'oˆ ve chi nyiˇ maˬ teˇ maˬ hpehꞈ leh, shehˆ maˬ teˇ maˬ yuˬ law k'o, paw sha jaˇ ve kaꞈ taˇ hpehꞈ tcuh laˇ k'oˆ ve mehˍ le. Bon lawˬ hkawˇ chi, aˬ htoꞈ ma pa taw le k'o, tawˇ hkawˇ chi lehˬ chaw hk'a peu-eˬ maˇ ca dawˇ cawˇ taˍ. A shu kaꞈ paw sha gaˇ ve, awˬ lawn k'o awˬ hk'aw leh awˬ keu k'o hk'aˇ ve yoˬ k'oˆ ve, chaw yaˇ k'o paw sha gaˇ ve k'oˆ ve chi, ca k'oˆ tuˬ maˇ loˍ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui paw sha ve awˬ ceuˬ chi G'uiˬsha leuˉ ve awˬ ceuˬ maˇ g'a hpehꞈ tuˬ loˍ ve, G'uiˬsha geh lo laˬ ve paw sha ve awˬ ceuˬ k'o G'uiˬsha maˇ leuˉ. Aˍbraˍhanˍ, Iˉcaˆ, Yaˍkoˆ hui le, Naˍbaˍlaˆ hui, Sawˉlaꞈmonˍ hui, Yawˇbaˆ hui paw sha ve teˇ hpaˍ hpaˍ k'o G'uiˬsha leuˉ ve, Naˍbaˍlaˆ hk'e ve Sawˉlaꞈmonˍ hk'e G'uiˬsha leuˉ ve, yaꞈ hk'aˇ Yawˇbaˆ hui k'o G'uiˬsha maˇ leuˉ, G'uiˬsha k'o hk'aˬ htaˇ kaꞈ chehˇ yeˬ ve k'oˆ ve g'a mawˬ ve. Chi ngaˬ hui paw sha ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ pa taw G'uiˬsha leuˉ ve maˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon paw sha jaˇ ve kaꞈ taˇ hpehꞈ tcuh laˇ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Paw sha jaˇ ve chaw teˇ hpaˍ G'uiˬsha mvuhˇmiˬ lo loꞈ e ve tuˬ haˍ jaˇ. Kaˍlaˍoˆ teˇ hkeh g'oˍ naꞈ hkawˇ hk'aw loꞈ e ve a ciˉ sha tehꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˆ 19:24 hk'aw lo k'oˆ taˍ ve chaw aˬ htoꞈ ma pa taw le. Maˇ g'a loꞈ e k'oˆ gaˇ ve maˇ heˆ, paw sha laˇ k'o oˇ shu yawˇ paw sha ve awˬ hk'oˆ chi tiˉ nyi ma dawˇ uiˍ gaˇ uiˍ te leh oˇ ve htaꞈ ceh tiˉ g'a va ve. Awˬ lawn k'o yaꞈ nyi awˬ co hpu cawˬ k'o aˬ htoꞈ ma te g'a ve, hpu cawˬ k'o aˬ htoꞈ ma hpehꞈ ve, hpu cawˬ k'o cuˇ yiˍ cawˬ paˍ kaꞈ tcuh g'a ve, hpu cawˬ k'o leh aˬ htoꞈ ma kaꞈ hpehꞈ ve k'oˆ leh hpu aꞈ tiˉ ca leh hpu aꞈ hk'oˆ ceh tiˉ nyi kanˇ paˆ uiˍ ve chaw teˇ hpaˍ k'o, hpu aꞈ ceh tiˉ nyi ma uiˍ ve, chi hk'e maˇ hpehꞈ tcuh gaˇ le. Hpu cawˬ leh ngaˬ hui chehˇ sha ve aꞈ te maˇ g'a, vuiˬ maˇ g'a. Leh nawˬ hpu hk'aˬ maˇ cawˬ kaꞈ nawˬ naˍ ve gu maˇ g'a laˇ k'o nawˬ suh ve ceh ve, nawˬ te maˇ g'a. Hpu maˇ te g'a ve hk'a biˇ cawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ hpu aꞈ cuˉ leh maˇ te k'o maˇ hpehꞈ leh, hpu aꞈ maˇ cuˉ k'o maˇ g'a ve kaꞈ hk'a biˇ cawˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo paw sha jaˇ leh G'uiˬsha htaꞈ leuˉ ve k'oˆ ve teˇ ceuˬ maˇ g'a hpehꞈ tuˬ chi a yeˇ uiˍ ve loˬ. Ngaˬ hui paw sha ve k'oˆ ve chi G'uiˬsha paˇ awˬ neˇ tuˬ leh G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ leh miˬguiˬ hk'oˆ lo paw sha ve hk'e le ngaˬ hui mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo G'uiˬsha geh paw sha ve awˬ ceuˬ hpehꞈ tuˬ, tanˇ ve luˬ ve ga ve awˬ hk'aw lo awˬ bon te tuˬ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ paw sha tcuh laˇ ve. Chi pa taw paw sha jaˇ ve kaꞈ taˇ hpehꞈ tcuh laˇ tehꞈ k'oˆ htaˇ, G'uiˬsha htaꞈ leuˉ leh venˇbaˆ hpehꞈ piˇ lawˬ ve aꞈ k'oˆ chehˇ ve mehˍ. G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ g'aˇ hteꞈ te g'a leh G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve maˇ ve Yawˇbaˆ hk'e ve a shaꞈ teꞈ ve tiˉ k'o, g'aˇ hteꞈ paw sha k'o, G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ leuˉ leh te g'a ve htaꞈ pa taw, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ paw sha ve teˇ ceuˬ hpehꞈ piˇ. G'uiˬsha htaꞈ leuˉ leh venˇbaˆ hpehꞈ tuˬ paw sha ve teˇ ceuˬ maˇ g'a hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ awˇ maˬ teˇ maˬ chi aˬ htoꞈ ma le k'o, teˇ nyi po teˇ nyi loˍ ve caˇ tuˬ ceh pehꞈ laˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ ve, bon lawˬ hkawˇ chi chaw teˇ tcuhˍ maˇ dawˇ cawˇ taˍ. Teˇ nyi po teˇ nyi loˍ ve k'oˆ ve chi maˇ paw sha tehꞈ dawˇ ve maˇ heˆ mehˍ. Teˇ nyi po teˇ nyi loˍ ve awˬ bon aꞈ g'a ve k'oˆ chi paw sha jaˇ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ g'aˇ ve loˍ ve htaꞈ g'a ca k'oˆ k'o ca k'oˆ leh maˇ peuˬ le. Paw sha ve chaw loˍ ve, awˬ k'ai ve chaw loˍ ve, haiˬ ve g'awˇ ve chaw loˍ ve, chaw teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ loˍ ve awˬ ceuˬ tiˉ k'o maˇ ca shuˍ daꞈ g'a naˉ. Loˍ kuiˬ g'a maˇ shuˍ daꞈ. Laˇ uiˍ k'o hkui ha uiˍ ve, laˇ i k'o hkui ha i ve k'oˆ ve hk'a shuˍ le. cuˇ yiˍ cawˬ maˇ leh paw sha ve chi k'o loˍ kuiˬ kaꞈ cawˬ maˇ tuˬ yoˬ. K'o teˇ nyi pon teˇ nyi loˍ ve k'oˆ ve chi ngaˬ hui awˬ pon te laˇ g'a ve chaw a shu le? G'uiˬsha ceh tiˉ hpehꞈ ve yoˬ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ lo te leh Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ lo tawˆ la ve awˬ yanˇ 40 hk'awꞈ ve awˬ hk'aw lo, iˉ kaˆ loˍ a laˇ k'o, haˉ pui hpawˇ lo te leh iˉ kaˆ tawˆ la tcuh ve, hkaoˍmonˇ meuˍ a laˇ k'o, mvuhˇ naw ma lo maˍnaˆ shiˍ ce la tcuh leh caˍ piˇ taw piˇ ve, shaˍ meuˍ a laˇ k'o, kanˉ kuˬ mvuhˇ mehˇ teˇ hpaˍ hpehˇ peuˬ laˇ leh caˇ tcuh dawˬ tcuh ve, 40 hk'awꞈ te toˇ ve k'o, aˉ poꞈ teˇ hk'oˆ kaꞈ maˇ tzuhꞈ. Hkui shehˇ, oˇ ve shehˇ de hk'aw lo mvuhˇ cha chiˆ jaˇ kuiˬ te toˇ kaꞈ hkui shehˇ kaꞈ maˇ naˬ maˇ hpoˆ tehꞈ k'oˆ taˍ ve. Oˇ ve k'oˆ ve chi teˇ nyi awˬ pon teˇ nyi lawꞈ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve. Chi pa taw teˇ nyi awˬ pon teˇ nyi loˍ ve k'oˆ ve chi awˬ hk'aw leh, ngaˬ hui awˬ pon biˇ jaˇ ve yoˬ, daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve. Yaꞈ nyi loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ peꞈ laˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ leh bon lawˬ ve chi yaꞈ nyi aˬ htoꞈ ma loˍ le? Caˇ tuˬ laˇ, veuꞈ tuˬ laˇ, yehˇ tuˬ laˇ, hpu shi laˇ, aˬ htoꞈ ma loˍ le? Nawˬ ve a shaꞈ teꞈ ve awˬ pon loˍ ve teˇ hpaˍ yaꞈ nyi ngaˬ hui g'a ve lehˬ, G'uiˬsha geh lo laˬ ve daꞈ jaˇ ve awˬ bon teˇ maˬ hpehꞈ ve chi aꞈ kehˉ daꞈ biˇ ve lehˬ maˇ cawˬ. Chi pa taw teˇ nyi pon teˇ nyi loˍ ve awˬ bon chi ngaˬ hui g'a tuˬ awˬ pon, aˬ htoꞈ ma g'a te tuˬ le? G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ g'a na yuˬ ve yoˬ. Bon hkawˇ htaꞈ g'a na ve yoˬ. G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ g'a na yuˬ ve yoˬ. G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ bon hkawˇ awˬ hk'aw lo k'oˆ laˇ taˍ ve hk'e le, a shaꞈ g'a teꞈ leh kanˉ g'a te ve yoˬ. Chi hk'e te k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ G'uiˬsha htaꞈ ceh tiˉ g'aˇ g'a peu ve yoˬ. G'aˇ g'a va ve yoˬ. G'aˇ peu g'aˇ va chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ ngaˬ hui loˍ ve teˇ hpaˍ G'uiˬsha geh bon g'a lawˬ ve yoˬ. Oˇ hk'e te ve teˇ yanˇ htaˇ G'uiˬsha lehˬ yawˇ ve chaw teˇ g'aˇ, yawˇ htaꞈ cuˇ chehˇ ve, yawˇ htaꞈ peu chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ htaꞈ G'uiˬsha yawˇ awˬ vuiˬ hk'a biˇ yuˬ leh, chaw chi teˇ g'aˇ loˍ ve teˇ nyi awˬ pon teˇ nyi loˍ ve awˬ bon htaꞈ G'uiˬsha hk'a biˇ piˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, heˍ ve kaꞈ taˇ cawˬ la piˇ, haˍ g'awˇ jaˇ ve kaꞈ taˇ hpehꞈ piˇ, paw sha jaˇ ve kaꞈ taˇ hpehꞈ piˇ, teˇ nyi awˬ pon teˇ nyi loˍ ve awˬ bon g'a ve teˇ ceuˬ lehˬ, paw sha jaˇ leh G'uiˬsha leuˇ ve kaꞈ maˇ heˆ leh, haˍ g'awˇ jaˇ leh G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ htaꞈ te yawˇ ve kaꞈ maˇ heˆ ve pa taw, chaw yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo daꞈ biˇ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ yaꞈ nyi loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ teˇ hpaˍ yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ peꞈ laˇ-oˆ k'oˆ leh chi ceh tiˉ lawˬ tcuh laˇ ve, yaꞈ nyi awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hk'aˬ ma peˬ k'ai pa k'ai leh, mawˇ hpfuhˇ hk'aˆ ve leh hk'aˬ teˇ mvuhˇmiˬ g'a chehˇ kaꞈ, maˇ mvuhˇmiˬ chehˇ ve loˍ ve chaw, maˇ mvuhˇmiˬ lo chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ loˍ ve awˬ ceuˬ leh, Singapore lo chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ loˍ ve, Korea lo chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ loˍ ve, Japan lo chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ loˍ ve, Europe mvuhˇmiˬ lo chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ loˍ ve leh, America, USA lo chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ loˍ ve awˬ ceuˬ chi maˇ shuˍ daꞈ. Mvuhˇmiˬ paw sha k'o paw sha ve hk'e le yawˇ loˍ chehˇ tuˬ yoˬ. Haˍ g'awˇ k'o haˍ g'awˇ ve hk'e chehˇ hpehꞈ ve loˍ ve awˬ ceuˬ cawˬ tuˬ yoˬ. G'uiˬsha ve awˬ bon teˇ nyi awˬ pon teˇ nyi lawꞈ ve k'oˆ ve chi awˬ hk'aw leh, hk'a miˬguiˬ yaˇ hk'a peu-eˬ hk'a tawˍ sheuˆ-e te leh te-a ve maˇ heˆ awˬ le. Mvuhˇmiˬ maˇ shuˍ daꞈ kaꞈ, maˇ miˬ chehˇ ve chaw awˬ pon yawˇ loˍ ve, Htaiˇ miˬ chehˇ ve chaw, Hehˉ paˍ miˬ chehˇ ve chaw leh, mvuhˇ nyi k'ai hpawˇ miˬ chehˇ ve chaw, a shu yawˇ chehˇ ve mvuhˇmiˬ htaꞈ keunˍ daꞈ ve awˬ hk'aw lo teˇ nyi pon teˇ nyi loˍ ve lawꞈ ve awˬ bon htaꞈ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve lehˬ, daꞈ jaˇ ve awˬ bon hpehꞈ ve pa taw, awˬ bon chi teˇ ceuˬ htaꞈ ceh tiˉ hk'aˬ htaˇ kaꞈ nyi hk'aˇ suh leh ha lehˬ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve peu kuiˬ g'a va kuiˬ mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Nawˬ haꞈ shaˉ laˇ leh sheh yuˬ laˇ ve awˬ bon teˇ hpaˍ htaꞈ pa taw, teˇ nyi peuˬ teˇ nyi, teˇ yanˇ peuˬ teˇ yanˇ ngaˬ hui a shaꞈ g'a teꞈ la ve chi teˇ shiˉ awˬ hk'aw lo kaꞈ, yaꞈ nyi shiˉ peuˬ hkawꞈ nyi gaˬ peuˬ awˬ bon uiˍ jaˇ teh tehˬ ve yoˬ. Ponˬ laˬ ve awˬ nyi awˬ haˉ teˇ hpaˍ G'uiˬsha ve awˬ bon hawˉ lo kawˆ tuˬ dawˇ haˍ tuˬ hpehꞈ bawˬ tuˬ nyi ma luˬ tuˬ, g'a hpuˇ kaꞈ g'a ponˬ laˬ ve, naˬ ve gawˬ ve g'a hpuˇ kaꞈ na-e la ve, ngaˬ hui loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ htaꞈ teˇ nyi le G'uiˬsha piˇ laˇ taˍ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. Teˇ haˉ maˇ g'a gawˬ lehˬ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ taˍ ve hk'e daꞈ ve awˬ nyi awˬ suhˉ lo kaꞈ g'a nawˇ la leh a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ peuˬ. G'uiˬsha piˇ laˇ ve yaꞈ nyi awˬ pon kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Venˇbaˆ maˇ g'a te tuˬ awˬ pon Awˬ ha hpu ngaˬ hui hk'aw chehˇ sheh k'ai laˇ ve hk'e le, ngaˬ hui te ve kanˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo hk'aw ve naˬ ve luˬ ve shonˇ ve awˬ ceuˬ maˇ g'a hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha ngaˬ geh chehˇ leh ga laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ keunˍ daꞈ ve hk'e yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ-oˆ. Shu ngaˬ hui htaꞈ te yaꞈ laˇ ve venˇbaˆ htaꞈ ngaˬ hui hpehˇ g'a tuˬ leh, ngaˬ hui ve venˇbaˆ htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha hpehˇ laˇ tuˬ, G'uiˬsha geh lawˬ hkawˇ ve yoˬ. Hk'aˬ te hk'aˬ dawˇ ve teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh puiˉ tuˬ, Awˬ ha hpu ngaˬ hui awˬ hk'aw chehˇ leh shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ sheˍ. Chehˇ haˍ naˬ gawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ ve naˬ kuiˬ gawˬ kuiˬ htaꞈ ha k'aˉ leh gu na-e laˇ ve hk'e, dawˇ haˍ hpehꞈ bawˬ nyi ma loˍ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ ve awˬ vuiˬ hk'a peu-eˬ kaꞈ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Ha k'aˉ ve awˬ hk'aw lo venˇbaˆ kaꞈ hpehˇ laˇ leh awˬ vuiˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ ponˬ laˇ sheˍ. A poˍ a pi teˇ hpaˍ loˍ ve chehˇ sha ve caˇ mehˍ ve zuhꞈ mehˍ ve htaꞈ co zuhˬ ha zuhˬ ve geh piˇ laˇ leh, mehˇchawˇ paˍ mehˇchawˇma yaˇ cuˬ shi hpfuhˇ k'oˆ nyi haˍ ve g'awˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ yaꞈ nyi awˬ pon loˍ ve yaꞈ nyi awˬ bon G'uiˬsha piˇ laˇ-oˬ. Yehˬ k'a teˇ maˬ le le awˬ hk'aw lo awˬ hpawˇ awˬ miˇ ma teˇ hpaˍ kaꞈ teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ haꞈ daꞈ ve, na g'a daꞈ ve, ka tiꞈ yeˬ ve hk'a biˇ cawˬ leh G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve hk'e a shaꞈ teꞈ kanˉ te k'ai chehˇ htaˇ, yehˬ k'a ha lehˬ dawˇ sha ve leh hk'a te ve kanˉ awˬ hk'aw lo g'a caˇ g'a dawˬ g'a veuꞈ g'a deh ve awˬ bon piˇ laˇ sheˍ. Yaˇ hu duˬ hu kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ G'uiˬsha a loˍ cawˇ hk'e maˍ g'a sheˆ g'a leh, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha mehˆ hpfuhˇ nyi laˇ leh, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ chaw mehˆ g'uˇ suhˍ uiˍ la daꞈ la leh awˬ bon g'a hpehꞈ tuˬ, yaˇ ehˉ uiˍ la chehˇ ve maˇ k'oˆ, liꞈ henˇ chehˇ ve maˇ k'oˆ, kanˉ te chehˇ ve maˇ k'oˆ, teˇ g'aˇ le le htaꞈ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ naˆ. Yehˬ yaˇ k'a yaˇ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha a loˍ htaꞈ ca leh a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ pa taw, G'uiˬsha ve awˬ bon naꞈ ve g'a hkanˍ ve yehˬ k'a tehꞈ shu mawˬ shu shiˍ htaˇ hk'a gaˬ, a shaꞈ teꞈ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ uˉ peunˍ laˇ-oˬ. Yaꞈ nyi teˇ nyi g'a te tuˬ ve kanˉ hk'oˆ uˉ peunˍ laˇ ve hk'e, shawˉ pawˍ shinˉ nyi awˬ pon g'a gu g'a hehˇ ve teˇ hpaˍ, g'a k'ai g'a laˬ ve chaw teˇ hpaˍ geh G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh, shiˍ yuˬ shehˇ yuˬ laˇ tuˬ leh, ngaˬ hui ve yaꞈ kuiˬ g'a nuˇ kuiˬ venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ leh, loˍ ve awˬ bon teˇ hpaˍ htaꞈ piˇ laˇ hpehꞈ tuˬ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaiˍ hk'awꞈ paˍ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh, G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw awˬ bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Aˬmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le k'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Behˍlehˍhehnˍ hk'aw Yeˍsuˆ k'awꞈ peuˬ k'awꞈ peuˬ, meuˇ kuiˬ lo awˬ g'euˆ baˬ chehˇ ve, mvuhˇ naw k'a meuˇ hk'aw bvuhꞈ tawˆ la tawˆ la, Yeˍsuˆ nuˇ lawˬ k'o hk'aw zuhꞈ chehˇ. Mvuhˇ kuiˬ G'uiˬsha htaꞈ, mvuhˇ kuiˬ G'uiˬsha htaꞈ, awˬ meꞈ cawˬ piˇ-oˆ, awˬ meꞈ cawˬ piˇ-oˆ. Yeˍsuˆ paw la peuˬ, Yeˍsuˆ paw la peuˬ ve, ha lehˬ awˬ htaꞈ chiˇ mvuh piˇ-oˆ. Yeˍsuˆ paw la ve teˇ haˉ htaꞈ teˇ haˉ, gawˇ daꞈ teˇ haˉ, kehˬ daꞈ teˇ haˉ, awˬ g'euˆ baˬ jaˇ gawˇ daꞈ jaˇ ve daꞈ ve, ngaˬ hui k'awꞈ tuˬ yawˇ paw la ve, mvuhˇ kuiˬ G'uiˬsha htaꞈ, mvuhˇ kuiˬ G'uiˬsha htaꞈ, awˬ meꞈ cawˬ piˇ-oˆ, awˬ meꞈ cawˬ piˇ-oˆ. Yeˍsuˆ paw la peuˬ, Yeˍsuˆ paw la peuˬ ve, ha lehˬ awˬ htaꞈ chiˇ mvuh piˇ-oˆ. Yeˍsuˆ paw la ve teˇ nyi htaꞈ awˬ htaꞈ, na sha ve k'a muiˬ hkawˇ g'a kaˇ. K'a muiˬ hkawˇ chi hk'e bvuhꞈ la ve, bvuhꞈ ve, chaw yaˇ chaw daꞈ hawˉ daꞈ piˇ sheˍ. Mvuhˇ kuiˬ G'uiˬsha htaꞈ, mvuhˇ kuiˬ G'uiˬsha htaꞈ, awˬ meꞈ cawˬ piˇ-oˆ, awˬ meꞈ cawˬ piˇ-oˆ. Yeˍsuˆ paw la peuˬ, Yeˍsuˆ paw la peuˬ ve, ha lehˬ awˬ htaꞈ chiˇ mvuh